Það er engin afsökun.
breytir þér. Ég segi alltaf heads. Já, íti bara á græni, Dóri. Ok, ég er bara... Fannst það þetta mjög skrítið þegar ég sá til 2. Er ekki 15. Kallar kontur? Jú, sá sem er nafni sem er auðvitað kallar. Við þetta? Já. Það er bara heads. Það er heads. Ég pakka sax og byrja svo.
Fint að stór.
Það byrja bara strax að
blaðinu. Ég vel 8 heads. Það heads. Já. Maður veit ekki. Come on. Hvað fyrir það? Ekki ásetningur. Ekki á hérna.
Íta bara á skján. Nei. Þú sagðir það áður í það, já. Byrja bara.
20 í gerð. Þetta er ekki 20 í gerð, síðasta. Jú, 40 mann.
Hvað segirðu, Stjáni? Ég ætla að prófa Tails. Það er bara að gefa hún. Sjötu sjö.
Já.
11 bílum sko og svo komst ég á henni hægt og rólega, mjög hægt og rólega. Harkalega skjátt. Já, þetta börjum sem.
Hvor finner du? High tails, lower tails. Gemma.
Ekki kvarta við því að sé langt frá rétt.
775.
Chelsea. Til. Hefði ekkert minna þá í þessu.
fyrsta leikurinn sem ég var í þessi dókul. Það segir maður eitthvað 40% þúsk.
enough. Dat loopt niet. Mijn kak. Dat is goed. Þessu myndi ég að vera í hausnum. Já. Hann má einnig til því. Lekker. Bara sett leikina á sem er að vera. Já, þú ert að spila við síðasta umferðin er alltaf bara eftir starting og reyli. Fyrsta annan þriðja, síðasta umferðin, fyrsta annan þriðja, fjóðan og sjötta, nýja.
77, 89.
tekur Egil.
vinur. Þú er alveg bílur að byrja. Jó. Þannig að game on núna.
segir 20.
með 60 18 Thank
það er sem þetta sko sem að Hver velur?
alveg ekki búin, það var alveg.
tími 70. Líka vist. Ég er alveg rámur. Ég verð alltaf hett sko. Ágústi, hvort velurðu?
Spilar ekki svona. Þetta var besti leikur í minn, bara í dag.
og spinat hana, þessu fyrir líka mjög svipað þessu í formi að kíkja á það. Johnny Clayton, hún hefur verið reist á einu 300 pluss tekka. Er þetta allt í lagi hjá þér? Það endaður í útskot. Það er eiginlega... Ég gekk yfirleitt sénsa. Ég er að segja það. Málið var að ég var... Þetta er bara Já. kasta hérna. Eða þú veist. Eins og mútið neskilur, þú varst alltaf nálægt skilur. Þú varst ekkert eitthvað way off. Nei, þú veist, ég var ekkert... Alls ekki.